من احتجم يوم الثلاثاء ل17 من الشهر كان له دواء من داء سنة. Barang siapa meubeukam uroe Seulasa tanggai 17 nibak buleuen, nalah bagi nyan, na ia meubeukam bagi nyan itu ubat daripada peunyakét sithon. Mangat that rupanya meuubat ngon beukam. Goh lom sakét jadi ka tameubekam, keunoe sakét. Piléh uroe Seulasa tanggai 7, nyan abéh keukuatan jih 360 uroe. Tepat Seulasa tanggai 17 bak uroe ke-360 beukam bak. Nyan biasalah. Nyan singoh watèe teurimong tarekat beukam bak Teungku Muhammad Matbiah. Bahan ilôn kana teukeudi dua nyan. Ya, tanggai bunoe. Maknanya uroe Seulasa. Meunyoe uroe Seulasa paih tanggai 17, nyan mata mita nyan, hai. Hai. Nyan, nyan, hai. Ya. Bak mita nyan berarti kalender catat tadi, serta tadi ulang kalender, kalender Arab itu. Kemudian uroe Seulasa tanggai 7, minal mulai. Nyan untuk 360 uroe itu. Dan keudeh hana meusti lé, tak?